Mae gen i'r hawl i ddefnyddio'r Gymraeg yn y coleg. I have the right to use Welsh in college. Enw i ddim yn Ond Jones, a dwi'n gwneud ychydig bach o'n cwrs Animal Management yn Gymraeg. I use key phrases in Welsh, such as bore da, diolch, croeso. Bore da, diolch, croeso. Enw fi di Lowry, a dwi'n siarad Cymraeg hefo tutor. Hei, enw fi di Cennin, a dwi'n gwneud rhan fwyaf yn rhaethoda yn ymhyncio lefel lan drwy gyfnod y Gymraeg. Mi fyddai'n defnyddio'r Gymraeg bob dydd, ateb y ffôn, cyfarch pobl, fy nghydweithwyr fyddai bob amser yn defnyddio'r Gymraeg yn gyntaf. Bore da, Coleg Meirion Dwyfor. Mae gennych chi hawl i defnyddio Cymraeg lle bynnag dechrau yn y coleg. So defnyddio chi. Dwi'n cymryd medd efo niwtor personol dwi'n gyfnod Gymraeg drwy'r amser. Ynddo, dwi'n cymdeithasu efo fy ffrindiau yn y coleg drwy gyflwyno Gymraeg. Dwi'n cyflwyno gwaith yn Gymraeg achos dyna beth wedi arfaru a dyna beth yn fwy gyffyrddus yn ei. Dwi'n defnyddio y Gymraeg yn fy ngwaith bob dydd drwy atab ebyst drwy gyfnod Gymraeg. Sa'i ddeciniog os gwelwch yna? Diolch. Dwi'n defnyddio fod drwy'n gwneud yn waith drwy gyfrwng y Gymraeg. Bore de. We have the right to use Welsh in college. Fy enw i ydi Frey Jones. Dwi'n astudio cwrs datblygiad gemau yn y coleg. Dwi'n datblygu fy sgiliau Cymraeg trwy siarad Cymraeg gyda fy ffrindiau. I have the right to use Welsh in the college. Mae gen i hawl i ddefnyddio'r Cymraeg yn y coleg.